Ticareti hep böyle kötü bir şeymiş gibi algılıyor birçok insan. Uyanık tüccar, işte çok fazla esnaf. Hep böyle bir para göz, hatta filmlerde böyle kötü adam tüccardır genelde ama hepimizin hayatında, günlük hayatımızda olmazsa olmaz. Eğer çok basit ticaretler olmasaydı, yani eskiden beri baktığımız zaman çok sıkıcı yemekler yapıyor olurduk. Baharat gelmezdi, işte değişik tatlar gelmezdi. Yani her şey burada yetişmiyor. Mümkün değil. Dünyanın hiçbir yerinde her şey orada yetişmiyor. Evet, çocukluktan öğretiliyordu bu, biliyorum. Türkiye'de her şey yetişen bir ülke vesaire ama tamam, okey, onun gerçek olmadığını biliyoruz. Türk mutfağında da veyahut da birçok mutfakta kullanılan baharatlar başka yerlerden. Nasıl geliyor? İşte evet, tamam, çok şanslıyız Türkiye olarak. İşte baharat yolun üstündeyiz veyahut da işte bu ticaret yollarının hep üstündeyiz ve bu mutfağı çok anlamlı bir şekilde etkiledi. Hem lezzet açısından hem sağlık açısından. Çünkü bunların bir sürüsü sadece tat için değil, faydaları için de kullanılmış geçmiş zamanda. Bu kadar ilaç vesaire olmadığı zaman. O yüzden hayatın olmazsa olmazı olmuş bu ham madde ticareti diyelim. Tabii ki yakınımızda hemen dibimizdekini kullanılan taze ürün olarak mümkünse ve var ise, ama gidip de niye Afrika'dan veyahut da niye Hindistan'dan bir hayatımızı iyileştirecek bir ürünü kullanmayayım? Ben üniversite eğitimi bitirdikten sonra Boğaziçi mezunuyum, bilgisayar mühendisliği mezunuyum. Şanslıyım çünkü internetin ne olduğuyla ilgili benim yaşıtlarıma göre çok daha önceden haberim oldu. Ve internette, laboratuvarda, bilgisayarın başında 10. dakika geçirmişken hayatımın geri kalanında internetle ilgili bir şey yapmak isteyeceğime emindim yani. Ve hep kafamda Silikon Vadisi'ne gitmek vardı. Ne oluyor, ne bitiyor, projeler nasıl gelişiyor, nasıl batıyor falan, bunu orayı havaya solumak istiyordum. Ve oraya gittim. 1,5 sene kadar kaldım ve o kalmanın sonunda da Türkiye'ye aklımda 3-4 tane proje vardı. Onlardan biriydi Yemek Sepeti. Hep böyle bir laf vardır. İşte tüccar sert insandır, genelde adamdır, genelde erkektir, kötü tüccarlar falan diye hep böyle bir laf vardı. Tamam, biz buradaki şaka bir tarafa. Hep böyle bir evet, ticaret yapmak kötüdür. İşte birinin para kazanması için diğerinin sömürülmesi lazım. Bize diyorsun böyle, değil mi? Yani? Tabii sana diyorum mesela. Veyahut da kendime. Ama hep şey savunuyorum, yani öyle değil aslında. İşte biz çok küçük üreticiyle çalışıyoruz vesaire ve ticaret yaptığımız için de aslında o namuslu veyahut da o adam akıllı veyahut da işte bütün aile ticaretini devam ettirebilen çiftçiler var. Çünkü eninde sonunda biri onu satın alıyor. Kahvenin bu topraklarla buluşmasında aslında o bahsetmiş olduğun kötü tüccar ve tacirlerin payı yok mu? Başka nasıl olacak? Oho, tabii bir sürü var. Eminim ben çok ciddi sömürü de var. Kahvede eskiden çok vardı sömürü. Ondan sonra tabii ki zaman içinde değişti. Özellikle doğrudan ticaret, işte direct trade vesaire gibi. Yani tamam, fair trade diye gibi bir balon da var orada ama direct trade'e girdiğin zaman doğrudan üreticiden almak da var. Yani çok iyi bir çiftçi var ama ulaşamıyor son kullanıcıya. Veyahut da çok iyi bir üretici var, ulaşamıyor. İşte atıyorum, sende de öyledir eminim. Bir sürü lokanta müşterisine ulaşamıyor ama bir şekilde işte atıyorum Yemek Sepeti sayesinde ulaşabiliyor. Ne yapıyorsunuz diyorlar Yemek Sepeti olarak. Tekil restoranlara, büyük zincir restoranlar karşısında ayakta kalma ve onlara kullanıccıya doğru hizmet verebildiği takdirde büyüyebilme şansı tanıyoruz. Hep soruyorlar yani sosyal sorumluluk ne yapıyorsunuz falan diye. En son sipariş verdiğin yerde bana çatal, bıçak, servis, peçete göndermeyin diye bir box var. Onu tikliyorsun. Ve insanların %65'i bunu tikliyor. Yani 200 binin işte 130 bin her gün. Çarpı 365 gün milyonlar eder. Tabii canım, 40 milyon falan yapar yani. O kadar peki, plastikten, o plastik çatal, bıçak, işte tuz, kürdan, bilmem neden falan kurtarıyorsun. Tüketimi azaltıyorsun ya. Bence bu bayağı önemli bir şey ya.
Peki ama sen bunu eskiden beri, ben hatırlıyorum. Yapıyorum. Yani birinci günden, birinci gün olmasa bile ikinci günden beri yapıyorum yani. 2 sene sonra yapmışımdır yani, evet. Buna, yani, ve bunu örnek gören yurt dışındaki bayağı firma da aynısını yapmaya başladı yani. Tüketici için daha iyi, işte atıyorum son kullanıcı için daha iyi, lokantacı için daha iyi. Bir tek çatal, bıçak, plastik çatal bıçak üreticileri derneği falan sana yakında saldırıya geçer ama... Onlar için kötü ama yani sonuçta zaten evde onu kullanmıyorsan, yani evde normal çatal bıçak kullanırsan çöpe atıyorsun onu, çöpe gidiyor yani. Kesinlikle. Hiç kimseye yararı olmayan bir tüketim yani. Anadolu veyahut da işte Türkiye'den bahsettiğimiz zaman gıda ticaretinin tam göbeğinde. İstanbul'a baktığın zaman Mısır Çarşısı diye bir yer var. Dünyada Mısır Çarşısı diye bilinmiyor. Baharat Çarşısı diye biliniyor. Birçok mutfakta, birçok evde 3-5 tane baharat ya da tatlandırıcı mı diyelim bunlara bir şekilde kullan. İşte tuz, karabiber, kekik, işte kimyon. Halbuki biraz kurcalasan bugün illa Mısır Çarşısı'na gitmeye de gerek yok İstanbul'daysan. İnsanlar bir yerden başka bir yere, özellikle Avrupa'dan dünyanın başka yerlerine tam da gıdayı bulmak, farklı tür besin maddelerini bulmak amacıyla gitmişler. Bunun en başında baharat gelmiş. Bu amaçla ta 15-16. yüzyıldan çok daha öncesinde baharat yollarını yapmışlar ki biz oradan işte safranı, karabiberi, şunu bunu filan nasıl Avrupa'ya, Asya'ya, başka yerlere nasıl getirebiliriz diye. Bak zorlayacağım biraz. Baharat mesele, yani hayatın renk ve işte yemeğin tadı, yemeğin renkleri falan geyiği vardır ya. Şimdi salla bir açıp burnunu soksana, salla aç kapağı sonra çevir. Çevir, kapağını aç, burnunun içine sok. Çekinme, bir şey olmaz. Açıldı bayağı her tarafım yani. Ya öyle değil mi? Bak, niye böyle bir geyik yaptırıyorum? Çünkü eninde sonunda bu da bildiğin her yerde herhangi bir aktarda buldun işte kakuleydi, yok işte... Bu karışım değil mi? Evet. Masala. Ne bir şey. Ondan sonra işte karabiber'de, yıldız anasondu, yok işte tarçındı, marçındı, her yerde olan hikayeler. Ya bununla ilgili ilginç bir hikayem var. Şimdi yeni taşınıyoruz biz Yemek Sepeti.com'u taşıyoruz. Onu taşırken her katı farklı bir rengi var. Böyle kırmızıdan başlıyor yukarı doğru yemeksel renkler, turuncu, sarı falan gidiyor. Ve her kattaki toplantı odalarına isim verirken baharatları kullandık. Mesela en üst kattaki safran, işte aşağı iniyorsun kimyon. Mesela köri yine var orada. Tam böyle bir yani hayatımıza o kadar girmiş ki bu baharat. Ve bizim hem masamızın hem muhabbetimizin bir parçası olmuş ki orada da böyle bir tercihte bulunduk yani. Ama çok da kullanılmıyor aslında. Evet. Hep 3-5 tane baharat kullanılıyor diye debeleniyorum. Kaç kişi gerçekten o safranı kullanıyor ya da işte ne bileyim ben gerçek anlamda köri yapıp kullanıyor diye... Hep büyük ihtimal çok azdır yani. Yani işte karabiber, tuz, işte ne bileyim ben kekik, fesleğen mesela gerçi onlar ot ama çok az. İsmim Tanju Atan. Midle restoran için çalışıyorum ekseriyetle. Doğru tohumdan, doğru hayvan ırkından, doğru teknikle üretilmiş, ilaçsız, hormonsuz, antibiyotiksiz, mevsiminde yöresel, taze ve özellikle lezzetli ürünü bulabilme peşindeyim. Gürsel Tombal'ın Değirmen Çiftliği'nden de ürün alıyoruz, Midle restoran olarak. Bir sürü ürün alıyoruz ama bizim için öncelikli ürünlerden bir tanesi, çok severek kullandığımız, çok severek tükettiğimiz ürünlerden bir tanesi incir sızması. İncir sızmasını bir anlatabilir misiniz? Nasıl yapılıyor? Aşamaları nelerdir? Çok eziyetli bir iş gerçekten incir sızması yapmak. Bizim işletmemizde çok çeşitli incirler var. Tüm incir çeşitlerini kullanıyoruz aslında incir sızması yapmak için. Ama bizim için önemli olan kısmı incirin dalından koparıldığında bölge insanının yemeği sevdiği olgunluk kıvamı. Yemiş kıvamı. Yemiş kıvamı. Yani biz inciri bölgede sert sevmeyiz. Dalından hangi inciri koparmayı seviyorsak, yemek için, kendimiz yemek için, o kıvamdaki inciri taze olarak toplayıp aynı gün, toplandıktan sonra hemen aynı gün, çünkü olgun incir beklerse ekşir. Ekşimesine hiç izin vermeden onları büyük kazanlarda, şurada gördüğünüz çok az suyla ballı suyunu almak üzere kaynatıyoruz.
Kaynama işlemi yani tıkırdamaya başladıktan sonra en fazla yarım saat sürer. O gün orada dinleniyor o incirler o kazanda, kaynadığı kazanda. Ertesi gün kesede yoğurt süzer gibi, yoğurdun ekşi suyunu süzer gibi büyük, özel yapılmış, sırf bu amaçla kullandığımız sızdırma keselerimiz var. O kaynayan incir suyuyla beraber o keselerin içine alınır ve büyük tek parça ağaçlardan oyulmuş tahta teknelerimiz vardır, ülüklü. Arkadaki tekneler, ağzında suyunun aktığı ülüğü olan. O ülüklü teknelere bu keseler bırakılır, üzerlerine de bir ağırlık taş konur. Ama sadece ballı suyu akar. Asla kuru madde, katı madde geçmez. Yoğurdun suyu nasıl akıyorsa keseden, kese yoğurdu kesede kalıyorsa, incirin tanesi çekirdekleriyle beraber kesede kalır, ballı suyunu alırız alttan. O yüzden sızma dedik. Bal diyemiyorsak o zaman biz de sızdırdığımız suyundan yaptığımız bu ürüne sızma adı verelim dedik. Ustadan çırağa geçen bilgiler, tabii ki birebir aynı bilgiler geçiyor ama her seferinde biraz da değişiklik oluyor. Biraz süzülüyor, biraz daha rafine olmaya başlıyor. Hem geleneği taşıyorsun, hem geçmişi taşıyorsun ama aynı zamanda bunu geliştirerek bir adım öteye götürüyorsun. Şimdi şuna bir parmak bandırmanızı istiyorum. Çünkü bu böyle bir ayrı ayrı bir hikaye, acayip heyecanlı bir ürün bunlar. Bu ve bunun benzerleri, bu incir sızması. Ben nar ekşisi mi acaba? Evet. Fazla tüketmesem acaba. Niye? Yok ya, hiçbir şey olmaz bundan. Öyle mi? Tabii. Yani tamamen İlk defa görüyorum. Evet. Kuşadası'nın Davutlar Köyü'nde yapılıyor. Gürsel Tombul'un çiftliğinde duymuş olabilirsiniz bunu. Nerede bunu kullanmayı tercih ediyorsun? Bunu yemeğin içine atacağım. Nohutta bunu yiyeceğiz yani değil mi biz şimdi? Nohutun içinde olacak bu, evet. Yemek dediğimiz mevzu tarladan sofraya varıncaya kadar içerisinde birçok ilişkisellik barındıran ve bu haliyle de üzerinde düşünülmeyi, ciddi düşünülmeyi çok hak eden bir alan, bir pratik. Böyle bir zihinsel bariyerlerimiz var ve hep bir frene basarız. Yeni bir şey denememek için. Ama boş bir çaba aslında. Çünkü sürekli o gelişim devam ediyor. Basit bir nohut pilavı bile bambaşka bir hale getirebilirsin. Birden 3-5 tane kuru baharatla doğru bir hazırlama ile veya da doğru bir uygulama yöntemiyle çok egzotik ve çok heyecanlı bir yemek haline getirebilirsin. Para birimi yokken ihtiyacın kadar veyahut da üretebildiğini üretiyorsun. Üretemediğini de bir şekilde temin etmeye çalışıyorsun. Onu da komşudan ya da yan köye gidiyordu. O zaman senin elindeki fazlalığı ona verip ondan karşılığında bir şey alıyorsun. Bu gereksinimi doyurmanın farklı yönleri olmuş, farklı yolları olmuş. Sende o var, bende bu var, gel bunu değişelim demişler. Ya da ne yapmışlar? Belirli bir yönetici sınıfı bunları toplamış, kendi yönetiminde bulunan, kendi idaresinde bulunan farklı mekanlarda yaşayan insanlardan bunları tekrar dağıtmış. Dolayısıyla ticaret, tarihe baktığımız zaman tek bir yol değil. İnsanların yöresel lezzetleri o yöreden ve üreticisinden sipariş verebildiği bir modelimiz vardı Lokum.com diye. Ama 2 sene sonunda yeterli ilgiyi görmediği için kapatmak durumunda kaldık. Ne yazık ki düşündüğümüz kadar insanlar yöresel lezzetler, yöresel mutfaklar, oradan sipariş verelim, işte Bolu'nun pestili gelsin, Trabzon'dan tereyağı gelsin. Buna bu kadar duyarlı değil. En temel konulardan bir tanesi iyi bir tüketici kitlesinin olabilmesi. Gerçekten talepkar ve bilinçli bir tüketici. Ne aldığını biliyor.
yanına Ha o ne? hoşaf. Vay. Kayısı hoşafı. Şöyle fazla dökmem umarım. Birer tane veriyorum. Damlattım ama neyse idare edeceğiz. Sana da vereyim. Evet böyle bir acı çok mu geldi? Yok çok acı değil Yok ya. gayet iyi bence. Arnavut biberi var içinde birkaç tane. Süper güzel. Tabii bu aralar şey çok konuşuluyor biliyor musunuz? Yani bu diyoruz ya işte tatlı, tuzlu, ekşi, acı vesaire. Şimdi onun etrafında acıyı özellikle çok tartışmaya başladı insanlar. Yani acının farklı katmanları ve farklı lezzetleri. Ama acının lezzeti bloke eden bir tarafı da var aslında. Kesinlikle işte fazla acı olduğu zaman hiçbir şey anlamıyorsun. Tamamen yok ediyor her şeyi. Ama doğru acı, doğru zamanda... Yani çünkü acı bazen başta geliyor, bazen sondan geliyor falan. Değişiyor ya yemeğine göre veya acısına göre. Doğru zamanda acı yemeği bambaşka bir hale getirebiliyor. Mükemmel kahve diye bir şey yok zaten. Mükemmele ulaşmaya çalışıyoruz her gün. Ve şanslıysak iyi fincanlar içiyoruz. Teknoloji sayesinde doğrudan Costa Rica'da veya da Guatemala'da veya da başka bir yerdeki üreticiye doğrudan ulaşabiliyoruz. Türk kahvesi dediğin zaman tamam Türkiye'den gitmiş kahve dünyaya belki veya da işte Türkiye üzerinden gitmiş. Ama temelinde bir çekirdek cinsi veya da bir kahve çekirdek cinsi hiç olmadı. Yani daha Amerikalara gitmeden, daha Amerika'yı keşfetmeden Afrika'dan gelen kahveyle yapılırmış. Evet. Şu an ama ağırlıklı Brezilya'dan gelen çok ticari, çok ucuz, büyük hacimlerde yapılan kahve cinsleriyle. Yani anladığım kadarıyla kalite bayağı yerlerde. Genelde yani. yerlerde. İşte şu an baktığımız zaman işte Türk kahvesi nasıl yapılır? İşte kaç gram suya kaç gram kahve koyarsın? İşte kaç mikron öğütülmesi lazım ve işte ekstraksiyonu veyahut da işte kahve özünü suya geçirme süreci veyahut da su sıcaklığı ne olmalı? Genelde hep babaannem şeyler işte soğuk suyla başlar. Bir kaynatır veyahut da işte bir pişirir sonra alır bir daha koyar vesaire. Her bu hareket aslında ekstraksiyonu arttırıyor. Evet. Gittikçe acılaşır kahve. Acılaşır. Ve o zaman da acı bir kahve içersin. Halbuki kahvenin temeli meyve. Tutunmaya çalışıyor birçok insan ama boş iş aslında. Geleneklerimizi tutunmaya çalışıyoruz. Halbuki sürekli gelişen bir varlığız. Kültür dediğin hikaye sürekli değişiyor. Yemekler de bunun bir parçası. İşte yeni insanlar göç ediyor. Onlar işte komşu bir şey getiriyor. Ve öyle değil midir işte iki komşu arasındaki tartışma. İşte söyleme bak ben içine bilmem ne koydum diyor. Öbür teyze diyor ki sen sakın söyleme bak bilmem şunu ekledim yemeğime diyor. Aslında onlar çok ciddi yenilik yapıyorlar aslında. Ve onların çocukları bambaşka. Aynı yemek bambaşka yerlere gitmiş olacak. O işte koydukları o minicik püf noktaları ya da kendi küçük üçkağıtlarıyla, üçkağıt gibi adlandırıyor. Halbuki inovasyon aslında. Bu aslında ticaret sayesinde olabiliyor. Çünkü o baharatlar, o işte yan kasabadan bir şey satın alıyoruz veyahut da işte oradan bir baharat geliyor, oradan başka bir yağ geliyor, başka bir sirke geliyor vesaire vesaire. Yemek anlamında hayatımızı renklendiren bunlar değil mi zaten?